Happy 1K subscriber for the seniors amplifier. Ako kaninyo manakadya sa pagsaksi karang akon nga ginobra diri sa akon nga farm. Kung nagpasalamat ako nga sa madasig mga tinion, nakaanaabot po ang 1,000 subscriber. Gani akon kamo ginapasalamatan. Ako yung tanat manakadya, gusto ko tanang pasat liwat sa bukid, kaya sa bukid ako nagbaho. Sa bukid ako nagtuto it mga pagtrabaho kung paano nag-upisa nga mabuhi na yatong pamilya. Kaya kung dyan ang inyong presensya, hanggod yun. Nagpabakod it ako nga tagipusoon sa ako ng mga ginobra it manakadya. Duri sa ako nga farm. Ay daw sa farm ko dyan, kaya doon may makikita niyo sa palibot. Padayonon ko goon.